Let's listen to today's English news. Star Wars series The Acolyte premiered on Disney Plus last week, achieving 4.8 million views on its first day of release. スターウォーズの新シリーズ、アコライトが先週ディズニープラスで初公開され、公開初日に480万回の視聴回数を達成しました。Star Wars series The Acolyte premiered on Disney Plus last week, achieving 4.8 million views on its first day of release. ポイントをチェックしましょう。Premiere Premiere 初公開する。Achieve Achieve 達成する。Million Million 100万。Star Wars series The Acolyte premiered on Disney Plus last week, achieving 4.8 million views on its first day of release.